Hola, vamos con el cuarto video. Vamos a cantar unas alabanzas. Aquí nos la estamos pasando súper padre. Aquí en la fogata. Los hot dogs. El cafecito. Y la Pepsi. Esa Pepsi que no falta. Y ahí está nuestra hermanita Chibi, que es la responsable de todos los hot dogs. Y la fogata. Así es que vamos a cantar unos cánticos para que todos tus tepets se alegren. Cuando los santos marchen ya hacia la patria celestial, Señor, yo quiero estar allá. ¡Librado! Cuando los santos marchen ya. ¡Todos juntos! Cuando los santos marchen ya. ¡Libra! Hacia la patria celestial. Señor, estoy limpiando mi bigote, mira. No seas así, Libra. Respeta al público. Sigamos. Estar allá cuando los santos marchen ya. Ahí está la fogata, mi gente. Porque hace frío en Tuxtepec, Oaxaca. Hace bastante frío. Y nosotros estamos aprovechando este climita para unos hot dogs. Vean, mírenlo. Para eso sí es bueno. Aquella también. Para eso sí es buena. Y ahí está lo mío. Poco a poco, mi gente. Dios me le bendiga. Los queremos mucho. Como siempre, su amigo y servidor, Edgar Uscanga. No olviden darle like, suscribirse y compartir. Ya empezaron los perros. Ya empezaron.